Алейкум ассалам ва рахматуллах. Хан цхьа беркате йоцуш, уьдуш лар ца веш дӀайолу сан, хан беркате хилийта хӀун дан деза? Хенаца долу я кхидолу хӀуманца долу беркат дӀадалар уггар хьалха къинойн бала бу. Къиношах хуьлуш дерг ду, цу къиноша бохьуш болу бала а бу. ШолгӀа, хенаца беркат хуьлуш дацахь, Къуръан дешар совдаккхар, Къуръанаца долу гергарло чӀагӀдар. Салафашха цхьамма деш хилла, шен хенаца беркат ца хилча, шен дийнахь доьшуш долу Къуръан вирд дуй, вирд хӀора дийнахь ахь деш дӀахьуш долу хӀума, и ду-кх вирд. И шен хӀора дийнахь доьшуш долу Къуръанна, масала, хӀора дийнахь жуз, ши жуз, шен цхьа барам, лелош болу барам, и барам сов боккхуш хилла-кх цо. Вай хьекъалца дуьстича, ванах хӀуманна хан ца тоьуш валахьа, цо и Къуръан, шен доьшуш долу Къуръан, масала, дийнахь пхи жуз доьшуш ша валахьа, хан ца тоьу шена аьлла, диъ жуз, я кхо жуз, ши жуз охьадоккхур ду-кх цо. Амма хӀоккхахьа охьадоккхуш дац, хӀоккхахьа хьаладоккхуш ду иза. Цунна хан ца тоьу пхи жуз дешча, цунна хан ца тоьу олий, ялх жуз деша волу-кх. А вай хӀун до, цунна хан ца тоьу пхи жуз деша, диъ жуз доьшур ду ас кхана дуьйна дӀа олий, охьадоккху. И вай кхетам ца хиларх доьзна ду иза. И беркатта, Къуръанан йойуш йолу, масала, цу тӀехь дӀайоьдуш йолчу цу миноташах доьзна дац иза. Мелхо, и беркат хьуна хилча, хьан Къуръан тӀехь миноташ дӀа дукхох яханехь, хьуна тӀаккха хенаца АллахӀ беркат дича, и хьан Къуръан дешар бахьана долуша, хьуна и дисина хьан сахьчинца кӀезгох далахьа, хьоьга цу сахьча чохь хӀума дукхох дало, беркат хьуна хилча. Ахчанца иштта, хийла нисло-кх муьлххачунна а, хаьттича вай хӀинца а, хьуна нисделлий цу тайпа дерг аьлча, хӀоранна а дийца хӀума хир дара-кх цу хьокъехь. Балхахь кхечхьана муха а кепара кердаьнна ахча, масала, сом, хӀума, цкъа-цкъа, ванах и мича даха ца хууш, дӀа ма дели иза, олий цецвуьйлуша сом дӀадолу. А цкъа-цкъа караеанарг йоккха хӀума яцахьа, цунаха цхьа ша цец ца вуьйлуша, дикка шен гӀуллакх кхочушдало. Хилларг хӀун ду? Дуьххьара хиллачехь беркат дӀадаьлла, шолгӀачехь беркат хилла. Цунах доьзна ду уьш. Хенаца иза ду. Цундела и хьуна беркатта, и хан хьуна тоа, цигахь оьшуш дерг сахьташ дукха хилар дац. Хьуна цигахь оьшуш дерг беркат хилар ду. Ай беркат хьан Къуръанаца долу гергарло сов мел долу беркат сов хуьлу хьуна, и Къуръанаца долу гергарло хьан гӀелделча ца хуьлуш долу беркат.